Abamenyi bodi ya Munyerero yotoka sebunge ya Kitutu cha North me county ya Kisii bagendrete goichanira amakongu yembura nyinge yogendrete koinekiwa ase chinsemo au nigo babere bakomochia umuchumbe bwensemeyo Japhet Nyakundi na yamagaga yamagacho yeskuru ya sekondari ya Manyansi kogwa ase kero ase none chinga kiecho Japhet abakago kwana na intwetera se esimi na koichanira egekorekyo asata unaniga bekire merobere yoko ineke buna magacha yo na chwekiraniwa anene kwetera so munyakonda uyobetega kwegwa etende yo murikyo ito dipo nasanya norbotyo rwaso bwagare Chingaki embule nyinge gendete koenekiwa chinsemo awao imeyense ya Kenya kubwatekana no koenekiwa kwembule nyinge anene meyorogongo rwagusi abamenyi ba Kitutu cha North imeye ward ya Munyerero nigo baichanete asumu basokano bwa magacho yeskuru ya Manyansi secondary iya nyarete kogwa lituko lya igoro atwaro chege kone ekero embura ya tuete keigono embeo enyumba yale kwa gachunga ne lapu yeskuru ya Manyansi secondary school iko yagitese munapo enyumba ya laboratory eyukanyora na intutu atwaliro gosemelinga nkwa gachwere ekonya abana baita amasomo iyagwete kigabula akaraka mbura gatwetaka gusuga no mubera moke bono turi no gukumia igoro ye skuru ya Manyansi una yagwete aje goita abana mangana akorekanira iga Manyansi tari mangana maya ekere kirasi gigotoka gikwagachu gikugwaria iga igekoro kinga gochimoto igango cha goita kiarenge abanafunzi batari bake gukwana nabamenyi bensemeywe nigo bemurunganiria obokoreri bo mubunge bworogongorwe ya Kitutu cha North Japhet Nyakundi simiti te yari ebekire era kongera koregasi alafu chuma te yebekire obuna pillars kiranyare go support enyombe yu enyare gotenena kere no boroso buya tutete mweshimiwa atote binga abanta ko achi contract bagutuwagachere gisukuru otuwa mochoreta ache abana bagwerwe goseni abana batoriwe nande che building chiko cha kubono iga echiko cha kuchinyomba chia koroba ndikwaga chinyomba mune tundubali naende egetende eke na eke kolege kiabeira asaya tuangire kabisa tote ana chibe chito cia CDF ndoro chiwanje project ya 4.8 million alafu esali guganga chibe chito chisirega into abana inchi togwa kushuru into tuumiete tosarete boigo imeye kenyorekyo abamenyi abo baetana ine skuru eyu ya Manyansi secondary nigo banyara kurwa ekerero kiabo kiugutanyora amagenderero iga bantu baito Manyansi gotore birero ndubwati sitima ndubwati para ndubwati kene kuna ibintu mugaga kimya ruwe tobis kende nkeyo toroche yakina kutana na imwane bimwerere wono twale kuboria serikali bimukiria twa Chinga kecho nigo basanga ebirengerero byabo byokorenda umwana inchi na gusaba umurobiri byabo abakoreri kubwatigwa beli nororo robwenete gokorwa egento getangani no go advertise abantu ba apply bakora egento gekorokwa vetting ya abantu bali bagochikwagacha omuntu go qualify we tender yo kwagacha school eyo yukorokwe contractor on process inja bete followed ebinto byakora tunchia ya mukato ekagera lende mu contractor yetu enyombe agachaka letu omuntu oseno yolengani qualified enyomba yale cha kugwita abantu komentana ywe gwetera senjera yesimi mubunge bworogongorwe Kitutu cha North Japhet Nyakundi nigarolekana ko momochia omunyakondo ywe asate banga taligo chiko mwakana goika oagachira magacha ywa senjere ndonge boigo maega yabanyakenyoro gwakere kuko enganeywe ano yo okorete gasi bese ye mwana inchi te bese go swaka boko kwa eno nenusi agenda makoka maso na ndabu atwe ntogo chiwanja abairinga na ubako guchigasi noroche egasi yo boiri abantu batali qualified bagocha bacha gokore meremo asi skuru watarisha maisha ya banafunzi igekeneke egetende kebeki abeire ntogo gianchira mutwe ga onye bintu bigokorwa seke nyoreke ebintu bikorwa biko light channels chikobwatiwa Kuripotiria Ndizi TV korwe skuru ya Manyansi secondary egotoke ward ya Munyerero ebunge ya Kitutu cha North elietaria nende ipon asanya